xa unokhe kubekho umuntu ohleli upstairs phezulu, wena uphaa downstairs ezantsi ubase phaya, ulayite phaya. Ngokuqinisekileyo laa mntu uba abona umsi okanye uba weva ivumba uzawukroba umsi lowo. Haleluya. So namhlanje ndizawunika ikey eyokuba uThixo ukuzathi pay attention emthandazweni wakho kufuneka wenze njani. Haleluya. Kufuneka uthini uzothixo ajonge umthandazo wakho. Haleluya. Umhlawumbi ulithumele ilizwi yangathi akavanga, mhlawumbi uyenzile ifasting yangathi akevanga, mhlawumbi umane eziqhwaba izandla uzula ngathi akevanga, waphinde waguqa ngamadolo wahlaba inhloko phansi njengo-Eliya wangayo uThixo akevanga. Namhlanje uqala namhlanje kufuneka ube neqhinga elitsha. Haleluya. Wathi uYitro, Moses ngizawunika iqhinga elitsha ukuthi ukwazi ukukhokhela abantu. Haleluya. Nami ndizonika wena iqhinga namhlanje lo uye kanjani uThixo. Haleluya. Kufuneka ukuthi uye ngenye ipattern entsha. Haleluya. Zininzi indlela ezokulinga kwamaKristu. Haleluya. Mazibe ninzi indlela zokuphumelela kwamaKristu. Haleluya. Zininzi indlela zokuwa kwabantu abasindisiweyo. Haleluya. Mazibe ninzi indlela zokuphakanyiswa kwabantu abatheni abasindisiweyo. Haleluya. So njengoba uSathane esilinga ngendlela eninzi, nani masiphume ngendlela eninzi. Haleluya. Ithi iBhayibhile uThixo uyakubona xa esilingweni. Haleluya. And yena uzovele avume mawungeni esilingweni kube yabo uzovula inyongo ngothini ngophume esilingweni. Haleluya. Inde iBhayibhile iintlaba zazo zidibene zihlangene ziyimbumba zizotshabalisa wena, kodwa zawo xa zidika zibethwa uThixo ziya ngendlela zeni ezahlukahlukeneyo. Haleluya. So nathi masingabi nendlela inye eyokumpliza uThixo. Haleluya. Ithi masiBhayibhile lungekho ukholo sinakwazi ukumpliza simcenge ubani uThixo. Haleluya. That means ukholo yenye indlela yokucenga abani uThixo, umthandazo yenye indlela yokucenga abani uThixo, unyuka intaba yenye indlela zothini zokucenga uThixo, ukunikela nakumahlwembu zenye indlela zothini zokucenga uThixo, ukuguqa ngedolo uthandaza yenye indlela zothini zokucenga uThixo. But namhlanje ufuna unika enye. Haleluya. Ukuthi uphakamisa izandla. Haleluya. Ayizuba wehlulekele xa uphakamisa izandla ngoba awuzuziphakamisa kutshaba lakho. Haleluya. Uzabe uziphakamisela kubani kuThixo. Une-understanding ngoba ngoku andisaphakamisa izandla nje but ndiyaqhumisa kubani kuThixo. Haleluya. Enzeba nokuhlela etronini yakhe noma bengabazanga imehlo lakhe kuwe. Haleluya. Bali kube bona umsi usiza kuye. Haleluya. Kube bona izandla zakho zivulele kuye. Haleluya. Uzokwazi ujongana nobomi bakho. Haleluya. Uzokwazi ujongana ntoni nemeko yakho.